5.500 é númeru total di enprezas ki foi inspesionadu pamodi es ka kunpri ku orárius di trabadju di ses funsionárius. Númerus di anu pasadu mostra ma Autoridadi pa Kondison di Trabadju abri más di 6.000 prusesu di inspeson. Union di Sindikatu di Lisboa fla ma kel númeru di kazus real pode ser ben maior, ja ki ten prusesu ki ta fika pa tras pur kauza di auzénsia di risposta di ACT. Autoridadi pa Kondison di Trabadju é entidadi ki ta superviziona kondisons di ijieni y siguransa na trabadju y é un manera ki trabadjadoris na Purtugal ten pa difende sis kabesa. Mesmu ku akuzason di dimora pa risponde, ACT ka ta para di resebe dinúnsias. Si bu krê faze kexa kontra bu enpregador, bu pode faze-l pa internet. So bu ten ki prienxe un formuláriu online na site di ACT. Kexa é fetu di forma anónima y bu pode pidi inspeson na lukal di trabadju, intervensons na kazu di asédiu ô rilasionadu ku kondison di teletrabadju.